Eso no es tan bueno. Vamos ya. Deslice el conjunto afuera. Ese sonido que oyes es la rueda girando. Este disco de aquí está claramente separado de la parte de la rueda. Oxidado malo. Con el paquete American Standard puedo pedir el conjunto del soplador. Asegúrate de revisar el tornillo. Y desliza. Así es mejor. Suave y elegante. No es necesario pedir todo el conjunto del soplador. Solo puedes solicitar la rueda. Estoy recibiendo el conjunto completo. Problemas. Falas. Inductor. Oxidado. Tubo de presión. Contactor dañado o relé del ventilador que falla. Revisa mi lista. Consejos HVAC.